7.70, 7.80, 7.50, 7.50, 7.50, 7.55, 7.50, 7.50 8.50, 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 8.50